Martha pa nih Lautu timi tu hi Lautu mi nih a aw nan chuah kho lo tiah phur pum lo tein chim timi khi a thiam ngai. Kha bantuk khi Norway nih an ngei ve. Norway nih hin Norway nih an ngei i bianabia Bue timi an ngei. Bue timi cu Hriphi holh le Hakha kek khuahlun holh he aa nei ngaite. Asinain Norway cu alphabet a dang bak an tuah. Mah caah khan alphabet a tang an tuah i O khi a laifang ah thahmi an tuah. A dang te alphabet an ngei. Cun Norway computer a chuakmi vialte ah khan cu Norway computer alphabet kha Norway nih alphabet pali an ngei. Mirang Latin alphabet pin ah khan pali a thar an ngei chap. Le ka hei chim duhmi cu Lautu nih khin Luther an ti tikah V kha Luther tu timi aw kan chuah khawh lomi hmurpum lo tein kan tuahmi aw khi V nih khin a khen maw? A khen kho maw? Mah cu pakhat hal ka duh. A pahnihnak te, pahnihnak te a vai te. Atu i na chimmi ah khan biafang a si ah, cafang a si ah nan tuahmi hi community nan aiawhtermi kha a biapi tuk na ti caah mah kha ka duh tuk. Mah kha a hman ngai tiah ka ruah. Atu i Luther tiah VO in a chuahmi hi Lautu peng chungah Lautu peng ah khin Hnaring Khuahrang Thang aw Surngen mah kha a tlangpi in chim u selaw mah khin Luther VO a chuahmi kan Hnaring lawnglawng a si. Hnaring khua pakhat lawnglawng nih an chuah. Cu lo cu VO a chuah lomi an um. Cu ruangah cu Lautu kan buainak khi atu kan buainak spa ti. Atu kan buainak ma spa. Ke Luther a dang tein a chuahmi kan um i Hnaring khua khat lawnglawng khi mah VO bantuk in a chuahmi kan si. Khua dang vialte khi an chuah lo timi kha na lung a fian ding ma cu van ce ta ma cu ka lawm tuk. Si ma i ka van phil chap mi cu mu sia thong u thong uk ve ah mai ka van phil chap mi cu V an van telhnak ah khan an van ka chimh mi ah khan tlawmpal te thli aw te khi a chuakmi kha um an ti. Atu hnaring na van timi ah khan a dang pawl nih khan cun hmur pum lo kha cun nan nei dih ko, asinain vi khi thli a van chuak chapmi te kha vei ah frication an ti i s a lomi bantuk na bia lutu ti bantuk i tlawmpal te thli a van chuak chihmi kha Vi nih hin atu i hmur pum lo kha a kheng kho maw tiah khan cun khenter duh ah na zeticun holh timi cu mi vialte kan lung a tlin ni kan i hrawmmi a si cu ti ko si ko lo mei a basic ah khan caw kan timi khi bantuk khi si lai kan timi kha Laimi vialte nih hi caw kan ti lai timi kha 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 caw si ko. E caw timi kha ui ti u selaw kha kha ui a si ko lai kan lung a tlin ahcun. I holh timi cu community kan lung a tlin i kha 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 kan aw kha zei hi dah sullam kan neihter lai timi kha a basic hrimhrim ka holh i a basic kha si. Atu in a von chimmi V timi nih hin kha hmur a pummi kha a ai awh kho maw tiah cun nan ai awhter duh ahcun ai awh kho ko. Asinain nan ai awhter duh ma ai awhter duh lo timi kha holh timi nih khan a neih chihmi kha si. Ti nangmah lawng in na holh kho hrimhrim lo holh timi hi. Minung hi pakhat lawng um selaw holh hi kan herh lo cu. Si lo mei? Oh, e kha e kha ca khan kha vi nih khan kha hmur a pum lomi le an kha S a chuak chihmi te kha ai awh khawh ma tiah cun nan ai awhter duh ahcun ai awh khawh si. I ai awhter duh kha holh i a umtu ning zong kha si ve. Kan tial tikah cun. I kha kan ai awhtermi kha kha a holhmi hna kha kan lung a tling ma tling lo timi kha mah kha a biapi ngai. I holh hi aa thlen lengmang tikah holh aa thlen ning kong hi tlawmpal te kanmah Chin holh in hin von fianter ka duhmi cu Chin hi tlawngsia cu catial dingmi hi kan i kan i kan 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 Zoom zong hin kan nei i van tial ta lai mu. Chin timi hi khitikhin kan tial si ko mu. E a aw cawi ahcun khiang bak si. Aw cawi ahcun khiang bak si. Ma cu nan lung a piang tuk ko lai. A kawl holh hrimhrim tial ning ah khan khiang kha si cu. E atu Mindat pawl nih khin khiang an i ti rih cu. Khiang ti cu minung tinak si ko. E asinain Kawl holh aa thleng. Kawl holh aa thleng i KHY kha CHO ah aa thlen tikah khan mah kha Chin ah a chuak. Khan i khan Chin timi kha a thlenpi chih. KHY kha CH ah khan Kawl holh ah khan a thlenpi chih. Kawl holh aa thlen ning nih khan kha kha thlen. I kha ruang khan atu modern kan min hi Chin kan sinak kha si. A taktak ti ahcun a hram thok ahcun khiang kan rak si ko. Kawl zong nih khan khiang an kan ti ko. An holh aa thlenmi tu nih khan kan holh kha a thlenpi chihmi kha si. I a ngai tak ti cun khi Y khi L a rak si. Khlang ti si. Ah khi inscription Burmese ah mu. Kha cu loose te pawl i tha te an rak dothlat cangmi kha si. Chin Duin ti cu Khliang Khliang Duin ti kha a rak si. Khliang cu asu Chin holh ahcun minung tinak si. Asu khlong an i ti khi mu. E asu khliang asu khlong ti khi asu Chin pawl nih khin nan hawi le nih khin an i ti nan theih tuk ko lai. E kha kha ka hei chim duhmi cu biafang timi cu kan ai-awhter duhmi kha ai-awhter khawh a si ko. A lengmi nin van purh dah hna ning law min kan nei ko i lautu tiah kan ṭial i khakha a herh lomi thlen nawn a herh ti lomi kha thlen nawn a herh ti lomi kha thlen nawn kha hau lo hau lo a kan ai a kan ai awh lo. Tunai kan halmi ah khan ka chim cia bantuk khan holh kan holh ca kan ṭial tikah cun kan ṭial kan hmanmi ca kan hmanmi holh kha mah zul in kan phung a si timi cu ke general in keimah i understanding si i mah bang cu a si si lai te ka ruah hau po caah i tunai tahchunhnak ka chim bantuk khan kanmah holh in cun lute lute kan ti lute cucun hnarang holh bak si lute te v kha aw chuak i kanmah hi lautu ca hi kei than ka thiam khunsu nei hin Roman alphabet kan hman dih a khat dih ko. Vowel hi tlawmpal te aa dang. U, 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 o, i ti bantuk kha umi ma te kha aa dang. Hi ka si tu timi hi lu tu timi hi keimah ka ruah ning ahcun ka hmuh ning ahcun Lai Lai holh a um lo te ka ruah. Lai ca mu tu timi hi a um lo te ka ruah. Mu Hakha can kan tial tikah hin vei lautu kan phan lo in lutu tiah kan tial tikah hin cu a phung si maw aa ningcang maw nang an hmu ni nang cu ka chim bantuk khan English pakhat zong na si cun Laica a thiami pakhat na si tikah khin vei Laica kan hman ni Laica kan tial tikah mah lautu phun te ah khan lutu tiah kan tial mi hi a ningcang maw a phung a si maw ti kha na kan chim dingah ka duh. Kan piatana cu keimah i ka chim lengmang mi cu tu timi hi Laica um lo. Mah caah cun mah caah cun kanmah nih lautu lutu kan i timi kha Lai holh in a naihniam bik bikmi holh in aw cuai in aw chuah ning in lautu tiah kan ti. Cu lautu cu lawtu nain lautu cu Hakha ca kal ning kha a naihniam deuh, a zul deuh tiah keimah khan ka hmuh ning si. Cucu ka palh sual dik maw? Nang cu linguist na si tiah khan mah kha zangfahnak tein kan thiam ning ah ka duh pahnih um rih. Ka lawm. Oh, si ka lawm ngai. Hi vei ningcang timi kha van hman i Lai keimah ka theih tawk ahcun Halkha holh in cun lautu ti kha auh nan si ko. I khakha lautu ti auhmi ah khan cun LAUTU ti khan ṭial si ko. I atu na van chimmi ah khan a dik ngaimi cu atu hmur pum lo lautu timi kha mah a pum lomi te kha cu Laiholh ahcun um lo. I mah kha lautu ca kan ṭial tikah kan ai awh lai maw ti kha khakha cu lautu caṭialtu nih khan mah ca khan a hramthok i ka chimmi kha si. Caṭial timi hi community a ṭhawng lomi nih cun an ti kho lem lo. Cathiam zong an um hau, pumpe zong an um hau, cun a community nih khan a mibu nih khan a support zong kha a haumi kha si. Cun community dihlak zong nih khan lungtlinpi kha a haumi kha si. Cucaah cun a fawimi hrimhrim zong kha si lo i Lai holh an bia ah tu u aw khi u aw khi kha u kha ai awhter u law a ngah maw ngah lo ti kha Lautu holh kha kei kha a dihlak khan ka thei ve lo. E kha kha cu nanmah nih khan bia nan khiah a hau hnga. A hi u aw te hi cu vei ah phundang deuh in Norway vowel bantuk zong cun ma kan hmang hmang usih ti zong ah khan kha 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 cu Lautu community nih khan nan nan bia nan khiah ding ka si nga. Asinain pumpak in keimah nih kan duh piakmi hna tu cu Lautu timi kha a hlan zong ah hman a si cang. Lai zong nih kan in theih ding hna si. Lai nih kan in theih ning hna khan Kawl zong nih khan ṭial a si. Cun international zong ah khan khati khan a kal cang. I Lautu kong hi von dothlat hna selaw atu i Father Beret te hna an ṭialmi kha rel si ko lai. A ca ah khan mu e Lautu hi zeidah si i kha tikah khan cun Indiana zong ka ti atu Samson timi dissertation a ṭialmi pa zong cu Bluetooth timi na hman ahcun Bluetooth timi hi na hmang kho lo cu kan ti lo asinain Bluetooth timi na hman a si ahcun mah hi vei ah conventional ahcun Lautu tiah rak ṭial a si timi hi na ṭial hrimhrim lai ka ti. I mah kha vei ah ziati cun kha kha amah nih a hihi Lautu holh a ka chimmi nih hitihin na ṭial lai an ka ti caah hihi ka hman ko lai a ka a ti ahcun kha cu amah nawl si. Asinain keimah nih ka ti ve mi cu Oh, keimah nih ka ti ve mi cu vei la Bluetooth na hman a si ahcun Lautu hi a hlan i an rak hman ning cun conventionally in theihmi cu a si ti kha mah cu ka ti mi si. I a dissertation kha Bluetooth ti a hman a hram thoknak ah khan Lautu timi he hin Lautu ti a rak hman a si timi kha a tial chih kha a hau. A tial chih lo cun lehmat ka thut piak lai lo. Tha ngai cu. Atu atu tiang i mah ta pa nih a chimmi he fiang ngai rua te tiah ka ruah i Bluetooth timi V hmannak cu Hakha holh kal ning zong ah a rak um lo mi si tikah cun community nih dihlak nih le khan khawh ṭung lo si ah cun ka ka cu hman awk ṭha lo timi kha chim duhmi deuh si tiah ka hmuh. Zeicahtiah vawlei cung nih theihmi holh Lautu timi kha conventional holh kha um cangmi kha si tikah khan pei ca ṭialtu hna hmanh nih khan Bluetooth timi ka on ṭial hmanh ah hin hihi Bluetooth hi Lautu kha a um cangmi si timi ṭial chih hau ti kha mu. Oh ma ma kha si. Cucaah cun mah ta cun atu a chimmi hi a fiang ngai ko tiah ka ruah ko i tin nan ruah cio nan hal dingmi um rih lai ma? A nuam ngai i nanmah nawl si ko he kei cu zarhtani cu ka man ko he. Sia zang tin Kawl ca kong he pate in pahnih ka ngei rih question mu zang tin pakhat in hal than ning law Kawl ca kal ning ah hin ekhaya timi hi Kawl ca ekhaya ah hin 44 um cu nangman na thei deuh men lai. I tara ekhaya timi um tara ekhaya le cun bi ekhaya ti kha um i tara ekhaya khan a hlei khat a um. Bi ekhaya khan 33 a um i phon ahcun 44 kha ekhaya tiah an ti. Cu ekhaya timi cu aw a ngeimi cafang tinak ka si ko. I aw a ngeimi cafang ah khan balacheih kha aa tel ve ko. I balacheih aa tel nain balacheih hi a aw chuah ning cu bahkung he khan aa khat tiah vei Myanmar sa aphui an chuahmi Myanmar tara camhai hi le 44 ahcun a ṭial. Bahkung le balacheih hi a aw chuah ning aa khat tiah a ṭial. Hi ka chim duhmi cu Kawl ca ah hin aw a ngeimi ekhaya hi 44 a um nain mah 44 ahcun balacheih balacheih hi um ve ko. Mah balacheih a aw chuah cu bahkung he aa khat ti si. I bahkung he aa khat caah khan tahchunhnak ah Mirang nih volleyball an timi kha Kawl nih volleyball ti kha an leh. I chim duhmi cu balacheih Bala chei hi a aw cu B aw chuah loin B aw a chuah ti kha hi keimah i ka theih khin ning si. Cucu keimah i tara Myanmar tara ka lela ning amu lela ning a mah caah cun siapa nangmah zangfah cun nangmah na hmuh ni ah hin B aw hi bala chei aw hi a khat maw? Tahchunhnak ah hei lak ko si law phun dang ka ruah hlah law nang hi van bik na si ahcun kanmah Lai Lai ca in van bik tiah kan ti hnga i Kawl ca in kan ṭial si ahcun bala chei kan hmang hnga. I Kawl mi kha kan rel ti si ahcun van bik an ti lai lo van bik van van bik dah an ti hnga. Mah ca cun keimah i kan hmuh ning ahcun bala chei bala chei i aw hi D aw a ngei lo. D aw a ngei lo. Pa kung D aw a ngei timi hi Myanmar tara zong nih a chimmi keimah i kan hmuh ning si. Cucu nangmah na hmuh ning ah zeitin si? Linguist pakhat an si tiah khan na kan si timi kha hal kan duh. Si, na van chimmi cu Kawl holh nih Kawl I think na van na van chim duhmi cu LUTUV hi Kawl holh in van ṭial u silaw kha V kha kan telh hnga ti kha kan telh tikah zeidah a cang hnga ti kha na van chim duhmi kha si rua ka ti. Sorry siapa keimah ka palh ka ngaithiam law. Atu hi mu kan unau nih hin an ṭialmi cu lutu timi kha hitin an ṭial. Vei ah Kawlram acozah nih a pawmmi an hnatlakpimi a lekhanmi min cu officially in formally in a lekhanmi cu lautu ti ka si. Lautu. Uh. Tu la zichia kata lau tu tawan phun hmachang le tu ka si. I atu hi kan unau pawl a thar in an tuahmi cu la hmachang nge lu ta hmachang nge tu bala chei tuk ti khan hman. Mah kha Rangoon te ka tu ah hin Myanmar sa thana professor pawl kha ka hal tikah hi ca hi um kho lo an ti. Um kho lo an ti. Ka ral ti hna khan Chen Ye Phaman an relmi cu lutu lutu ti kha an chuah. Hi ke zong cu linguist ka si lo ti a khan ka fiang huaha ve lo. Hi Kawl saya pawl ka halmi paoh nih cun hi ca hi um bal lo, um kho lo, lutu lutu tiah ti kha an chuah i cucu nangmah na hmuh ning ah khin zeitin a si timi kha nangmah kha kan duh si. Oh, si i atu LUTUV a hmangmi kan unau nih hin Kawl nih zeitin an ṭial lai timi kha cu an lungchung khan um tuk rua lo ka ti keimah ka hei keimah ka hei purhdahnak hna mu. E atu na van chim bantuk khan Lauhtu timi kha Kawl nih khan officially khan an hmanmi si i keimah ka hei theih ning ah kha official i hman cangmi min miphun min kha Kawlram ah khan fawi le bai khan thlen khawh cu si rua lo. E khakha a thlen zong kha an thleng kho pek lai lo. E anmah le community te ah khan cun a ṭial zong cu cuticun an ṭial ve men lai. Asinain thlen khawh si lo ti kha ka hei theih balmi si. I a Kawl holh anmah a Kawl ca ṭial ning hi um, zei kan ti lai atu ka van chim bantuk khan um, an aiawhtermi le an holh aa thlenmi a tam ve tikah khan an aiawhtermi le an aw chuahmi kha aa khat lomi kha a tam ngai ko. An bia ah anmah an ṭialmi Mah pahnih hi ciah le ciah veve an si cu mu. Asinain an holh a rak um ning ahcun mah hi KY a si i mah hi KR si. Mah hi Kawl holh hlun umtu ning si. Mah kha uh, Kawl holh aa thlen tikah khan uh, khakha uh, annih uh, an i fon. Kha KY le KR kha Kawl holh ah khan an i fon. I kara le uh, kia kha aa fon i cia ah aa chiah cia ah khan aa chuah i a pahnih zong khan mah kha KO rimrim kha a tlau. I khai chim duhmi cu uh, Kawl holh kha anmah nih an ka spelling an kan tuah piak mi cu hitin a si ti leng khan cun Kawl holh kha uh, i rinhcanh awk kha cu Kawl writing system kha i rinhcanh awk kha a tlak lo ngai tiah ka ruah. Kan holh aiawhtu ding ah khan. I Kawl holh hi Kawl alphabet hi hmang in Lai holh pawl ṭial ding hi kei cu ka uar lo. Zeiti cun a tling lo ngai. Latin alphabet nih hin ṭha deuh in a kan aiawh khawh. Cun international zong ah a ṭial a fawi deuh. Sinain anmah Kawl cozah nih lauhtu an ti i kha lauhtu cu hitin an ṭial rua ka ti. Lauhtu cu tin an ṭial rua ka ti. I mah oh hitin an ṭial i mah an ṭialmi kha official a si. Khakha lautu timi kha si timi kha cu a fiang ngaimi kha si ko. I thlen khawh ding zong kha a si lo ti kha theih kha a si. Asinain Kawl linguistic in khan cun kalpi kha a sullam ka neihter lo. Cun Kawl linguistic nih khan hmur a pum le pum lo te hna kha zeihmanh kha a chim khawhmi um lo. Cun Laiholh catial ning zong nih hmur pum le pum lo kha a chim khawhmi um lo. Mirang nih khan Lautu holh kha Laiholh theih hlan rak thei hmasa hmasa hna selaw kha hmur a pum lomi te kha zeitindah kan ai awh lai ti kha rak tuaktan hna selaw mah ah khan cun a rak tuaktan ve hnga. Asinain khakha hmur a pum lomi te kha zeitindah kan ai awh lai timi kha atu lawng khan kan theihmi si a ngai tak tiah cun a hlan ah khan kan thei lem lo. Ai an rak ai awhmi zong kha atu khan kan van theih cu mu Pu Thawng nih a kan chim i Norway ahcun u kha a khi a lai in an tan riangmang i mah kha hmur pumnak khan an ai awhter a ti. Mah kha hmur pum lomi ah khan kha u a au a lai tan te kha kan hman an Norway ah khan an hman ti kha si. E cucaah cun Latin alphabet tu khan zeticun Laiholh zong kha Latin alphabet kan hmang cun Lutuf LUTUV zong kha Latin alphabet a si ca khan Kawl nih an kai an kan aiawhmi cafang leng khan cun Kawl holh kong kha lut lo selaw a ṭha lai tiah ka ruah. Cun Kawl holh umtuning nih khan a hrilhfiah khawhnak khan khi hna a hnawhter deuh. Siapa na chim bantukin mu kanmah i kan awcawi kha Kawl holh in a ṭial kho lomi kha tampi um um lai. Hi tahchunhnak ah atu i kan unau pawl nih an hmanmi cu hi si. Hihi lah hna chong nge lu ta hna chong nge tu bala che tat hi an hman i lu tu an ti. Hi hi keimah hi hi cauk hi ka rel i hi cauk hi ka rel hi. Mah cauk hi ka rel i ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့ an chuahmi မြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားဘာသာစကားဦးစီးဌာနမြန်မာစာအဖွဲ့ nih an chuahmi mantra hi ka rel i an ṭialmi cu hi an ṭial. A tat pawl hi pahra um. A tat an ti i tahchunhnak ah ka tat, ta tat, ta tat ti bantuk, nga tat bantuk kha pahra um ti si. I mah ka ah hin mah cu Myanmar a tat um pahra. Cun Pali a tat ti um i Pali a tat ahcun 26 um. Pali a tat cun bala tat kha Pali a tat aa tel ti si. I hi pawl hi sihmanhsehlaw mah a tat pawl hi ti ကျွဲဆန့်နိုင်သော သရ pawl kha ngei hna. I phanti khawhmi phanti khawhmi tara pawl kha ngei hna i bala tat hi thachong mi mu thachong nge he khan phanti khawh si lo ti kha an tial. Ta thachong nge bala tat tu ti kha phanti khawh si lo ti kha an tial. I hal kan duhmi cu hal kan duhmi cu bata bena a kal ning ah hin kanmah cu Kawlram chungah kan um tikah Kawlram cozah nih hman ding tiah a timi Kawl ca kha hman lo awk kan ṭha lo. Hman lo awk kan ṭha lo tiah khan Kawl ca cu kan hman ṭhiamṭhiam a hau. I kan hman tikah hin Kawl ca kal ning a si lomi kha Kawl ca kal ning Kawl ca ṭial ning a si lomi kha kanmah tein tu paoh in thui in kanmah pawl in ṭial khawhnak nawl kan ngei maw? Ṭial phung a si maw? Ṭial hi a ningcang maw timi kha tlawmpal tein kan let ka bia hal a sau pah in ka ngaithiam lai. Oh, si vei na chimmi kha sia ka lung a piang ngai ko i tunai kan von chim lengmang mi kha si i anmah Kawl nih cun a ngah lo an timi kha zeiruang dah an mah kha an holh an holh i a kal ning zawn khan a ngah le ngah lo kha an an chimmi kha si ve mu. Chim duhmi cu an holh nih a neih lomi kha a ngah lo zong kha a poi lo. Asinain a bianabia ka min hi tin ka ṭial kei Kawl holh ka ṭial tikah mah kha Kawl holh ah um kho lomi si. Si lo mei? Ka min hi tin ka ṭial. Zeticun KO van bik kha mah kha aa neih bik kha Kawl holh i a chuah khawh ding ning ah aa neih bik mi kha mah kha si. I kha kha Kawl holh ah um kho ma ti cu um kho hlah. Asinain kha kha ka min kha ai awhter ka duh tikah khan mah ti khan ka hei ṭial ko. I ka hmat pungṭin ka rak neihmi zong ah khan mah ti khan aa ṭial. I an ka ṭial piak ve ko ka ti khan. I passport tu lam kha cu Latin alphabet khan an hei kan chuah piak caah khan ka min kha a ning te khan an hei ṭial ko i. I cucaah cun ka hei chim duhmi cu sia Kawl holh kan kal ning ah khan cun vei anmah nih an kan ṭial piakmi lauhtu ti tiang kha mah tiang ah khan i, i din selaw ti kha ka duh. Atu keimah ka theih tawk ah Falam ah khin aw le au kong ah khin an buai ve. E Laimi hi catial catial huam ngaimi kan kan si rua. Catial mi kong ah hin kan buai kho ngai. I aw le au W A W le au pahnih in kan hman ko lai timi le A W hi kan hman ti awk a si lo a timi kha an i al i keimah ka theih ning ahcun a hnu ahcun an i hua dih. Group pakhat an i cheu i mah kha an i hua thai khi minung tampi kha i kha bantuk kan si lo sual ding kha i ralrin ding kha kei cu ka duh ngai. Hihi khi zeitindah Kawl holh in nan phisin te lai ti kha cu ka thei ve lo. Asinain khakha huatnak i a dongh te lo dingmi kha cu duhpiak khan nan um ngai. Atu i vei ah Martha pa nih a van lehmi Dr. Cung Leng nih halmi ah bia kan fun si ahcun Kawlca Kawlca hi cu anmah duh in an ṭialmi kha si ve tikah khan atu ah lautu tiin lautu min kha an an hman cangmi kha mah ah khan dong sela ṭha timi kha kei ta hmaan ka ti. Vei ah atu i khatlei pawl nih lutuk an ṭialmi kha Kawl nih an pekmi hna si lo, anmah tein an ṭial chommi kha si. Anmah tein vei an tuah an ser chommi create an tuahmi kha si caah khan hi cu si lo ee kan timi kha si ve. Mah caah khan mah kha atu na van chimmi kha ṭha ngaimi cu Kawlca i sakalung a kal ning le vei kha a chung tiang kan va hlathlai ah khan a buai tuk ning kha si. Mah caah cun anmah nih an kan timi lauhtu ah khan va dong ko selaw a ṭha ko timi kha kan biafunnak si rua ka ti. Atu i keimah ka vun chim duhmi cu UV UV hi vaval in a si ke lautu ca hi vai ka cawng bal lo i sina hitin kan rel tikah cun aw chuah kha cu ruah dom in chuah khawh si ko. E lautu lautu peng ah khin cun lautu le lautu kan i chawn ah hin lautu kan ti lo luto kan ti ko atu nan timi i thang hol keimah hol ahcun VO ka chuah lo ka ti lo maw VO aa tel lo. I hnaring kan hawile pawl cu atu na timi hmur a rawng lomi deuh kha an hman mah kha cu a fiang ngaimi si. E keimah ka chim duhmi cu atu i luto timi hi atu nai ti ni nizan ti ni kan ṭial lai timi kha si loin keimah ka theimi ka pal lo ahcun French pa sikolum cu Father Barrage nih Lautu ca ra tuah lio thong kha zakua sawmnga kum kua hrawng ah hin a ra tuah cangmi cun a karlak tete kan pa le pastor pawl nih Mara le lengkhawm hla te hna khi hla an ra leh tikah hi bantuk tete hi an hman pah lengmang si. Asinain atu nai ah khan zeidah ni kum ah khan zeidah chuak ti cun atu hika kanmah zong kan theih thlu lomi cu Luhmuhzi a ti ning khan lautu timi kha lautu timi kha luto tiin UV in thlen, thlen in sok an timh tikah khan an, an hmu lo. An hmu lo cun na theih ciami si ko la nain an hmu lo i An hmuh lo tikah Lautu also known as AKA Kawl holh cu khaw mu kha khuai kun sa kun pe kha khuai in Lutov timi Balachai tuf khan register an tuah piak hna. Kum thum voi khat extend tuah hau i tu 2022 December di ah hin tetan di lai i tetan an tu than tikah Makhama hlan ah khin atu kanmah pawl nih hin official kan ṭialnak ah Lautu ṭial ko in, cun Lautu ca in, Lautu Baibal in, Lautu hla in, Lautu holh in, Lautu ca in amah le mah aa kuatmi, amah le mah a ṭial duhmi cun LUV, L, LUTUV ṭial ah hin zeihmanh piahtana a um lo, zeihmanh harnak a um lo. Asinain Kawl holh tiang, Mirang holh tiang, Lai holh tiang Lutov timi Zuvin thlen dih timi hi duh lomi kha si. Mah ca khan nang cu ca le linguist le khan vun si tikah tunai na chimmi kha kan peng chungah kanmah le kanmah kan i chawnhnak ah zapi nih kan hna tlak i holh le ca kha cu Lutov kan ti kho ko asinain a khat thiangmang kha miphun ah khan kan va bunh ve lo timi hi cu kei cu a si rua lo tiah ka ruah i cu nangmah na hmuh theinak ah an holh min phun khat an miphun min phun khat phun dang tiin a ummi hi vawlei cung ah hin an um pah men lai tiah ka ruah. Mah bantuk kha tawinak tein hika um a ṭhumi zong thei ciami si lai nain keimah zong ka thei thluangthlam mi cu um nain a ṭih cia cun nanmah bantuk cu kan thei kan research lo tikah khan mah kong te kha chim ka duhmi si. An miphun min ah phun dang, an holh min ah phun dang a simi. Atu kanmah Lautu tiin kan ṭial ko Luto timi kan peng chungah kanmah Bible an leh cang i Bible hna Luto an ti ve ko i makha. Mah le holh te cu Luto a hmang duhmi nih hmang ko hna seh, a hmang duh lomi nih an duh ahcu Bible zong cu rel lo um ko hna seh makha a ti tana lo. Ei makha keimah ka thei tawk si. Atu nai ka vun chimmi kha cu kan nolh ti lai lo. Mah te kha tlawmpal te hal kan duhmi si. E na ka halmi hi sia Susi pa vei ah ka area cu a si lo hei ti ko ning law phone ah cun ziah cun miphun min kong kha va si cang caah khan Si si. Keimah i ka dirhmun tu kha van chim ve ning law mu. Keimah i ziah cun keimah dirhmun khan tahchunhnak ka van pek duhmi cu Chin timi hi si. I Chin holh timi hi a um kho maw timi hi nan ruah dingah sawm kan duh hna. Chin holh ti a hmangmi kan um. Laimi lakah hin. Chin holh hi um kho maw? Chin holh cu zei thla si tiah cun kan von hal taktak tin ah Chin holh cu Lai holh hi si an ti. A si ah Mindat le Asu khi tah zei an si tiah cun annih kha Mindat le Asu an si. Chin holh an si ti lo. Ziatiah cun holh timi cu mibu pakhat nih kan i theihpi dihmi kha holh a si. Language ti ahcun te. Kha mibu pakhat nih kan i theihpi dih lomi kha kanmah holh kha si kho lo. Ka chim duhmi cu Chin language timi singular hi a um khomi a si lo tiah ka ruah. Mah cu nan i tin dang. Cucaah cun Chin language Chin languages timi hi a hau. Kha holh kong he pehtlai ahcun. Asinain Chin national timi Chin miphun timi tu kha cu pakhat kha um kho ko. Zeitiahcun kha Chin he aa pehtlaimi miphun pawl kanmah nih Laiholh in cun Laihritlai pawl, Mindat Ashu, Khumi, zeizong vialte mah hna vialte kan Laihritlai pawl kha Chin national kha an si dih. I Chin miphun khan si. Asinain Chin holh timi ah khan cun Chin holh pawl i kan ti lai cu Mirang holh in cun Chin languages timi kha a haumi si. I i mah cu holh umtuning i miphun le miphun min le holh min kan hman tikah hin cucu aa dan a herh rua timi kha ka hei chim duhmi si. Miphun min nih khan cun holh tampi kha a huap khawh. Asinain holh pakhat nih khan miphun tampi kha a huap kho lo. Keimah cu keimah i ka position mu khakha cu linguistic a si lem rua lo ka ti. Cun kan behram ah khan tlawmpal te ka van chimmi cu min hi min hi tunai na van summary na van tuahmi kha mah ah khan kaa hrawm ve. Min hi a lengmi nih an kan auhmi le kanmah nih kan i auhmi kha a um peng. I khakha tu na van chim bantuk khan hnaring le khan cun lutu ti hmur pum lo le SO te a van um chihmi kha hnaring ah khan hman si. Nanmah lautu lak hmanh ah khan kha SO te a telh lomi kha kan um na van ti cu mu thang aw ah kan telh lo na ti. I khakha kanmah chung ah khan kan hmanmi le mi nih an kan auh i kan hmanmi kha cu aa dang peng ko rua tiah ka ruah. I cucaah cun nanmah chungah khan khakha lautu hi Bluetooth ti zong in ṭial ah hin a poi lo. Kanmah chung ca hin cun nan ti zong ah khakha kei cu khakha cu nanmah ṭial ning cu pei si cu. Asinain a lengmi nih an kan auh ding hi hitin a si timi advocate nan tuah ding ah khan cun nanmah zapi kha nan lungtlin cu a hau rua ka ti. Cucaah cun atu i lohtu timi Bluetooth AKA timi an duh lonak zong kha mah kha si lai. La in cun lautu nan dihlak nih nan lung a tlin lomi kha cu Kawl nih khan fawi le bai khan an cohlang lem hna lo. Lautu nan dihlak nih khan nan lungtlinpi hna u law an cohlan lai ti khan zumhnak ka nei. Cuticun nanmah nih nan i auhmi kha anmah nih khan nanmah dihlak nih nan duhmi kha anmah nih duhpiak lo khawh kha si rua lo tiah ka ruah. Mah cu a fiang ma fiang lo dek. Cuticun ka hrilhfiahmi hi ka theih tuk lomi kong ka van hrilhfiah ve i Sui pa ruah zia van ka thiam lo. Ah ve ko atu Chin languages na timi kha keimah ca ca fiang tuk ka ti. Cun pahnihnak ah Lautu Hall kan ti tikah hin atu a bu a bei in khuhlei nga hei si usila khuhlei nga khuthum khuli nih khan law zong an hmang lo lau zong an hmang lo lu zong an hmang lo lo a hmang mi an um mah tikah khan mah kanmah barawzat te simi chung i khat batulung rual lo nak ummi kha kan duh lo ca khan tu hi issue hna hi biatak te kan i ceihmi si i Atu ka chimmi kha language le aa pehtlai lo na ti nain ka ca cu ṭha tuk e ka timi kha chim ka duhmi si ka lawm. Uh, vei ah kanmah zong request tuah lawlaw kan i duh ve mi cu vei ah atu zan in kan ceihmi vialte le kan i halmi vialte cungah khan va ruat ṭhan law a ṭha bik na timi capar pakhat in same hna pathum hrawng va si zong maw Cu zaangfahnak te kan ṭial piak la tu hi Lautu kan si timi cauk volume pahnihnak chuah kan timi article i pasarih hrawng si cang. Ei mah kha talk show i kan kan reimi kan pale vialte kha article pakhat cio article ti tikah nan chim ciami te kha ca an kan ṭial piak ti kha si ko. Tuzaan i bia kan i ruahmi kha nangmah nih na kan chimhmi kha ca tein kan ṭial piak ṭhan law mah kha cauk ah ka chuah lai timi kha nangmah zong kha vun i nawl kan kan i duhmi si. Kanmah Laimi holh hi holh hi Lai holh cu ka vun thiam deuh lo i vei Mirang nih tonal language an timi kha a si maw saya? Zeiti? Ah, oh, a si ko. A si ko ti tikah ah thong timi cu ah holh nih hin kan awcawi ruang i sullam ah kan thleidantermi khi a um. Mah kha thong ti si. I ah Kawl holh nih khin thong an neih ve nain annih an thong cu phonation thong an ti i mah ma ma kan timi khi si. I mah khi cu a awcawi khi um lo. Khi phonation fak deuh in maw silole na thlak maw sau deuh in maw na chim timi ah khin a kalmi si. Asinain thong timi cu atu Tuluk bantuk mu. Tuluk holh ahcun uh, ma timi hi uh, sullam pali a nei kheu. I wa ma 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 ti cu ka nu nih uh, ka nu nih uh, um, rang a sik ti seh. Mu wa ma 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 ti cu Tuluk holh ah. E ma kha ka nu nih rang a sik ti si ma kha. Tak kha ma ma cu ai ka Ah, Tuluk pawl kha va hna ve ka va chimter hna. My mother scolded a horse ti kha Tuluk na hawi le kha va chimter hna law. Ka nu nih rang a sik ti cu ua ma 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 ti bak si ko. Mah kha awcawi ruangah khan khi ma nih khan a awcawi aa dan ruangah khan sullam dang kha neih. Mah kha tonal language ti cu si. I mah kha Laiholh nih hin cun kan neih dih ko. Ka theih tawk ah. I Zophei nih hin pathum an neih. Lai nih hin pathum kan neih. Lai ah hin kan i dang. Thantlang ah hin cun pahnih lawng um rua ka ti. I cun Lautu hi pali an nei ti an kan chimh. Atu Indiana i a cawngmi pawl nih hin mu kha a cawi kha. E kha kha cu zong cu an i fiang rih lo cun kha aw cawi ruangah khan sullam kan thleidantermi kha zei kan ti lai kha aw cawi loin khan kan i thei kho kan holh kha asinain kha aw cawi tonal kha kan nei ṭhiamṭhiam i a bianabia thlan tiah cun a ṭum ti ko cun rang tiah cun a ṭum lo khi level a si thlan tiah cun a ṭum rang tiah cun level a si cun hmun sorry tlang tiah cun a ṭum asinain ka thlan kan ti ahcun a kai ṭhan hoi si lo mei ka hmun ti ahcun a kai ṭhan hoi a ṭummi kha kai ṭhan i kha kha a buai ngaingai Laiholh i kha ṭhong um tu ning kha a sawsawh khi si lo i nan na von kalmi tonal language a si ma timi kha cu a si ko i Zophei zong a si Lautu zong a si Lai zong a si Falam hi pali an nei Mizo pali an nei Khumi khi panga an nei Mara hi pathum Si tak sia kan i lawm. Kei cu tuzan ah kai lawm bik na pakhat cu miphun mi hi holh zong ah confine a si lo tiah na timi identity le cun history zong tampi ai tel chihmi si na timi te kha kan i fiang chinchin i lawmnak tampi kan nei. Kha ko ma ta pa na ruah cia zong si ko lai nain Indianapolis i si kai i na siangngakchia pa cu atu bantuk kale hin thil tampi a um timi hi zaangfah tein rak kan chimpiak selaw ka duh ngaingai. Na ruah cia zong si ko lai nain cucu na pahnihnak ah atu lutu tiah a duhmi kan unau tampi hi Indianapolis ah khuasa men si. Mah caah cun an fale cheukhat te ka tuan kai. Hi atu nai ka ruah dawmh na timi kha mah kha a si ko lai te ka ruah. Mah caah cun na ruah cia zong si ko lai nain mah kha hi kai ah hin hi kong ah hin mah bantuk cu um timi te kha chim aw ṭha ahcun na siangngakchia pa kha a sensitive deuh ding ah kha zaangfah tein mah pakhat ka vun chim chih ka duh ka lawm tuk u. Mah cu ka von leh lai maw sia? Zeitiah cun a biapi ngai tiah ka ruah. E tunai ka chim cang bantuk khan keimah i ka ti khawhmi cu Bluetooth timi kha a hman ding kha cu a fiang ko. Zeitiah cun amah nih Lautu holh kong a chim amah Lautu holh a chimtu amah a chimtu hna kha LUTUV Lutu a duhmi khan si. E kha ca khan a hman ko lai asinain hihi cu Lautu tiah khan literature ah hman a si. Kawlram zong ah khan officially zong in hman a si. Cun ti kha a ṭial chih ding kha cu mah kha cu a ṭial chih kha a hau ding kha si ko. I kha kha cu a ṭial ko lai. I a amah kha a sensitive le ma sensitive lo ti kha cu American pawl lungthin kha theih si lem lo. E kha kha cu kha cu US ah cun academy freedom kha usa pek a si caah khin tial nawl cu a ngei ko nain kap khalei ah khin atu na chim bantuk khin vawlei cung i rak theimi international cu cun Kawlram siseh previous literature pawl cu Lautu i rak theih si ti te kha tel ding kha zangfah tein rak kan chim piak. Si si mah kha cu mah kha cu vei kha amah zong kha ka chimh cang ko i amah zong kha a lung a tling ko i la Bluetooth ti a hman thok le cangka khan ma ah khan footnote ah maw parenthesis ah maw a hihi Lautu tiah rak hmanmi a si hihi a literature cu an si ti kha a tial ko lai i a biapi tiah khan ka ruat lo a biapi tiah ka ruah lonak cu mi min hi cu community. a kan aiawhtu a si i community a tam u nih kan duh ning khan a kal ko lai. I kha a hme tete kha cu an um ve ko lai nain kha sau kha keimah ka hei ruah ning so mu kha community a nganmi mi zapi duhmi ning khan min hi cu a kal tawn ning a si i khati khan a min ṭial ning kong ah hin cun atu ah hin a von buaimi a lo nain sau cu a buai lai tiah ka zum lo. Lautu timi hi majority nan si ahcun Aung San Suu Kyi hna nih a lutu fe a ṭha tuk ko mah hi hmang tu ti i vei ah an ti sual hna belte ahcun vei Aung San Suu Kyi hi dictator ngai hi si ve cang e. Mah khakha kanmah le zei piatada si ti si ahcun Mirang pa nih mifim bik a simi ram Mirang professor hmanh nih pei ma ci cu timi kha a ra cu. Siangngakchia si. Oh ma kha kha Mirang ti paoh cu an thin ci dih cang cu. Ma ti khan um hi ve ah Mirang pa hmanh nih pei university min thang bik ah lutup cu a thau khan cang cu ti dawk si cu tu hi. Ma kha kha kan piatana cu si cu. Atu nangmah i linguistic perspective lei i na van sinfiah mi kan theihthiam ko sinain Lautu pawl nih lutuk a duhmi nih an kalpi tikah hin Mirang mifim hmanh nih university ah pei an hman cang an cawnpiak cang hna ti lei khin a kal. Mah tikah mah nih khan kan identity le kan miphun min kha va thih lengmang mi kha mah te kha si mah te kha. Oh, sia san no thuan nih capo a ka timi cu vei California nan nih lam cu nan mirang pawl tla an fim deh pei cu a ka ti. Vei mirang popo kha vei oh vei ah fimmi zong cun va tam hrimhrim ko eh mipi cun si sinan khati kha cu mi tampi kha cu kan lung a piang ko rua ka ti i kha cherchan kha cu kha cherchan kha cu a fek lai tiah ka zum lo cun kha van timi lutu fi lautu an rak timi kha si ko a timi nih khan a van langhtermi cu hihi keimah ka dissertation takhat te ca hin hi min hi ka hmanmi a si i a van ṭial chih lomi mi nih an van theih chih dingmi a lang ngaimi cu hihi kha Lautu holh a chimtu nih ṭial a duh ning kha si ti kha an van khi khuaruat nih cun an theih ko lai. E mah kha a za ngai ko ti khan ka hei ruah ko. Okay, okay. Kha asile kan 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 biaruahnak khi nazi pahnih ring lo si cang i tuzan ah Dr. Kenneth Van Bik nih Mata pa nih bia kan ruahmi hi active ngai lungtho ngai in bia kha kan chimh. Cun a ruahnak zong a kan chim i amah cu a chim bantukin linguistic perspective in a chimmi kha si. Kannih tam deuh nih hin kan lung in kan hei halmi kha cu naingai lei deuh miphun lei deuh bantuk khi min kha min le miphun lei deuh kha kan halmi kha si i mah kha khat le khat ṭha te kan i theihthiam ko rua tiah ka ruah. Ca tuzan kan biaruahnak hi a ṭha ngai tiah kei cu ka hmuh. Cun kan theih bal lomi bohutta zong tampi kan theih i linguistic lei ah mu kha kha vei ah hmailei ah kan Lautu miphun caah ṭhathnemnak tampi kan pek ko lai tiah zumhnak ka nei. I Martha pa zong caan mai vialte na kan pekmi cungah hin tampi na cungah kan i lawm ko. Hmailei na rianṭuannak ah Pathian nih thluachuah in pe ko seh ti kha donghnak ah chim ka duh i kanmah sinah biacah biacah ding te bantuk tawite khi chim na duhmi mah cun Martha pa caan minute pahnih pathum in kan i pek lai. Mah hnu cun a donghnak kha zaangfahnak tein Dr. Pum Zamang nih thla kan cam piak te law tiah van chim ka duh. Eh, ka lung a lawm ngai. E atu bantukin hawi hlun le cun hawi thar zong kan van ton hna i ka lawm. E atu bantukin nan ka ruah nan ka bochan hei ti ko ning law ban ca khan ka lungsi ngai ka lung zong a lawm. Hmailei zong ah khan biaruahnak a herhmi um ahcun mah kha nan sin biaruah ding kha vei ah ready ka si zungzal ko ti kha van chim ka duh. I tunai ka chim bantuk khan hi bantuk thil kan ton tikah hin kan i tlaihchannak le kan i dawtnak kha a hrawktu si lo dingmi kha nan lung chungah khan um cio selaw ti kha keimah saduhthah si. Aa daw ciami, aa tlaihchan ciami lawng te kha kan si hna i khakha kha hri a dihlak tlawmpal a va cah hmanh ah khan a dihlak a cah lo ding kha mah kha keimah nih saduh kan thah piakmi hna si. I cucu si ko i ka lung aa lawm ngaingai.